Mi madre abrazaba a todos, menos a mí. A veces me miraba como si fuera un error que nunca debió existir. Esa mirada, fría como el invierno más crudo, se clavaba en mi alma infantil, dejando una cicatriz que el tiempo no ha podido difuminar. Años han pasado desde entonces, décadas incluso, pero el recuerdo de su frialdad sigue tan vívido como el dolor de una herida abierta. Nací en una casa llena de vida, o al menos eso parecía para el resto del mundo. Mis hermanos mayores, Ana y Luis, eran el centro de su universo, dos soles alrededor de los cuales giraba su afecto. Mi padre, un hombre amable y trabajador, era el ancla a tierra, siempre paciente, aunque a menudo ausente en los momentos cruciales, quizás por su propia incapacidad de confrontar la tormenta silenciosa que se cernía sobre el hogar. Recuerdo la cocina, el corazón de nuestra casa. Los domingos por la mañana, el aroma a café y tostadas llenaba el aire, y mi madre reía a carcajadas mientras Ana y Luis le contaban sus sueños y travesuras. Ella los abrazaba fuerte, los despeinaba con cariño. Yo, un niño entonces de 4 o 5 años, me sentaba en una silla en la esquina, observando. Mis ojos suplicaban, mis pequeños brazos anhelaban, pero su mirada pasaba de largo por mí, como si fuera transparente. Si me atrevía a acercarme, un gesto apenas perceptible, un tensar de sus hombros, me indicaba que no era bienvenido. Una vez, en un inocente intento de unirme a su burbuja de felicidad, tropecé y derramé un vaso de leche. El silencio fue ensordecedor. Su voz, que hacía un instante resonaba con risas, se volvió un susurro de hielo, siempre estorbando, ¿no puedes tener cuidado? Eres un desastre. La humillación me quemaba la cara mientras Luis me ayudaba a limpiar, sin que ella moviera un solo dedo. No era solo la ausencia de caricias, era la presencia constante de su desdén. Cuando me enfermaba, sus manos nunca buscaban mi frente para ver si tenía fiebre, era mi padre quien lo hacía. Si lloraba por una rodilla raspada, ella me espetaba, ¿ya vas a llorar por eso? Eres un niño grande, no seas débil. Sus palabras eran cuchillos pequeños, afilados, que se incrustaban bajo mi piel. Mientras consolaba a Ana por un examen reprobado o a Luis por una discusión con un amigo, mi dolor era invisible para ella, o peor aún, irritante. La veía abrazar a las hijas de las vecinas, a los perros callejeros que mi padre recogía, a cada ser vivo que cruzaba su camino, menos a mí. La pregunta que hice mal, se convirtió en el mantra silencioso de mi infancia. ¿Era mi risa demasiado ruidosa? ¿Mis lágrimas demasiado frecuentes? ¿Mi mera existencia, quizás, la ofendía? Intenté de todo. Busqué la excelencia en el colegio, esperando que mis buenas notas le arrancaran una sonrisa de orgullo. Mis boletines, impecables, se perdían en un cajón sin un comentario. Intenté ayudar en casa, lavar los platos, ordenar mi habitación, pensando que la servidumbre podría ganarme un ápice de su consideración. Ella solo señalaba lo que había hecho mal, o lo que había olvidado. Mis logros eran invisibles, mis errores, magnificados hasta la humillación pública, incluso frente a familiares que venían de visita. Este es el rebelde, decía con una sonrisa que no le llegaba a los ojos, cuando yo no había hecho nada más que respirar. Mi padre, bendita sea su alma, intentaba compensar. Sus abrazos eran extrañamente fuertes, sus palabras de aliento, constantes. Él me enseñó a leer y a andar en bicicleta, y fue él quien me acompañó a mis partidos de fútbol, la silueta solitaria en las gradas mientras otras madres vitoreaban. Pero por mucho que lo intentara, no podía llenar el vacío que la ausencia de mi madre había tallado en mi corazón. Siempre la busqué en sus ojos, en sus palabras, en sus gestos, y siempre encontré la misma pared helada. La vergüenza de no ser amado por mi propia madre me quemaba por dentro, y la escondía detrás de una fachada de indiferencia, de un niño serio y callado que se refugiaba en los libros y en la compañía de su imaginación. A medida que crecía, el anhelo se transformó en resentimiento. La adolescencia, ya de por sí turbulenta, fue un campo de batalla emocional. Mis intentos desesperados por conectarse con ella se volvieron más agresivos, más rebeldes, en una búsqueda inconsciente de cualquier tipo de reacción, incluso una negativa. Ella, por su parte, se volvió más reclusiva conmigo, sus silencios más largos, sus desprecios más punzantes. «Eres igual que», comenzaba a decir a veces, con una expresión de profundo asco que nunca terminaba, dejándome flotando en la incertidumbre de una comparación que solo podía ser nefasta. Me volví distante, hosco, y mis hermanos, aunque siempre cariñosos, no entendían la dinámica.
Ana me decía que era demasiado sensato, y Luis, con su pragmatismo, simplemente me aconsejaba que la ignorara. Pero, ¿cómo ignorar la fuente de tu propia existencia cuando esa fuente te niega? Cuando terminó el bachillerato, dejó la casa a la primera oportunidad, buscando refugio en una universidad lejana. La distancia física no alivió el dolor. Las llamadas telefónicas eran cortas y tensas. Sus preguntas eran superficiales, sus respuestas, monosilábicas. Me sentí como un intruso en mi propia familia, un satélite solitario orbitando un sistema solar al que no pertenecía. Construí una vida alejada de ellos, me sumergí en mi carrera, establecí relaciones, pero siempre llevaba conmigo esa herida abierta, esa constante inseguridad que me hacía dudar de todo afecto, convencido de que, en el fondo, yo era un error. Los años pasaron. Mi padre enfermó y yo regresé a casa para cuidarlo. Fue en ese tiempo, en medio de la fragilidad de su vejez, que la verdad comenzó a desentrañarse, no de labios de mi madre, sino de los suyos. Una tarde, mientras leía un libro en su sillón favorito, me interrumpió con un susurro apenas audible. «Hijo», dijo, y su voz estaba cargada de una culpa inmensa, «hay algo que debes saber. Algo que tu madre nunca pudo superar». Mi corazón latió con fuerza, presintiendo la revelación por la que había anhelado toda mi vida. Me contó una historia que había permanecido oculta bajo años de silencio y dolor. Mi madre había tenido un primer amor, un hombre apasionado y vital, que murió trágicamente en un accidente unos meses antes de nuestra boda. Estaba devastada, su mundo se había derrumbado. En su profunda tristeza, y buscando consuelo en una noche de debilidad y alcohol, fue víctima de un terrible asalto. Poco tiempo después, descubrió que estaba embarazada. Yo era ese niño. Mi padre, su actual esposo, era un amigo de la familia, un hombre bueno y generoso que la amaba incondicionalmente. Él se casó con ella, sabiendo la verdad, para darle un nombre a ese niño y protegerla del escarnio social en una época donde cuentos cosas eran un estigma insoportable. Él me adoptó y me crió como suyo, con todo el amor que pudo dar. Pero para mi madre, yo no era el hijo de su amor, ni el fruto de una unión feliz. Yo era el recordatorio constante de su trauma, de la violación de su cuerpo y de la muerte de su primer amor. Yo era la encarnación de su dolor más profundo, de su vergüenza más íntima. Sus otros hijos, Ana y Luis, nacieron de su amor con mi padre, de un periodo de recuperación y estabilidad. Ellos eran sus hijos de la luz, yo era el hijo de la oscuridad de su pasado. La revelación cayó sobre mí como un rayo. No fue el fin de mi dolor, sino una transformación. Todas esas miradas heladas, esos desprecios, esas palabras hirientes, cobraron un sentido macabro. Yo no era un error por algo que hubiera hecho, sino por el mero hecho de existir. Fui concebido en el dolor, parido en el resentimiento. Era un espejo que le devolvía la imagen de su peor pesadilla. Mi rostro, mi existencia, eran un tormento silencioso para ella. En lugar de la liberación que esperaba, sentí una tristeza aún más profunda. Una mezcla de piedad por ella, por el infierno que había vivido, y una ira ardiente por la injusticia. ¿Cómo pudo haberme castigado por un trauma que no era mío? ¿Cómo pudo haberme privado de un amor maternal simplemente por ser el reflejo de una herida que ella no quiso sanar? La frialdad de su alma no era personal, pero el daño en la mía sí lo fue. Había pasado toda mi vida buscando una razón, y ahora la tenía, pero no era una que pudiera curar. Después de la muerte de mi padre, mi madre se volvió aún más frágil y distante. Intenté acercarme, no por amor, sino por una extraña compasión. Una vez, le tomé la mano mientras veíamos la televisión. Su mano estaba fría y tensa. Me miró, y por un instante, vi algo en sus ojos que nunca había visto, una sombra de remordimiento, una pena antigua. Pero el momento pasó, y su mirada volvió a ser la misma pared de hielo. Nunca hablamos de la verdad. Ella murió unos años después, llevándose consigo sus secretos y sus traumas. Hoy, miro las fotos antiguas de mi infancia. Veo a un niño pequeño, con los mismos ojos que tengo ahora, buscando algo que nunca encontré. Siento la nostalgia de una inocencia perdida, la tristeza de una relación que nunca existió realmente, y el dolor interno de haber sido el chivo expiatorio de una tragedia ajena. Entiendo a mi madre, o al menos entiendo la razón de su comportamiento cruel, pero el conocimiento no cura la herida de un amor negado.
Aprendí a vivir con esa cicatriz, a reconocer el reflejo de su frialdad en mis propias inseguridades, y a luchar cada día por dar el amor que a mí me fue negado. Mi madre abrazaba a todos, menos a mí. Y aunque ahora sé por qué, esa verdad solo ha añadido otra capa de melancolía a la eterna pregunta de si alguna vez, en lo más profundo de su ser, vio en mí algo más que el recuerdo de su dolor. A veces, el rechazo no se grita, se susurra con indiferencia. Crecer sin el abrazo de una madre deja un vacío que nadie puede llenar. Uno aprende a vivir con él, a disfrazarlo con sonrisas, a ignorarlo en el silencio. Pero lo cierto es que no todos nacemos desde el amor, algunos llegamos al mundo como un recuerdo doloroso de un pasado que alguien quiso olvidar. Hoy sé que no fue mi culpa. Y si tú también has sentido que no merecías amor, recuerda esto, nunca fue por lo que eres, sino por lo que otros no supieron sanar en sí mismos. Tú no eres un error. Gracias por escuchar mi historia.